السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bonjour mes chers élèves de la troisième année parcours international. Donc on continue avec le système nerveux. Donc on a dit la dernière fois que parmi les activités du système nerveux, donc il y a la sensibilité consciente et la motricité volontaire et la motricité involontaire ou bien les réflexes médullaires. شفنا في la séance précédente les organes qui participent à la sensibilité consciente وشفنا les mécanismes ديال la sensibilité consciente. إذن aujourd'hui, إن شاء الله, donc on va expliquer comment se fait la motricité volontaire, en arabe الحركية الإرادية أو التحركية الإرادية. Donc on va préciser les organes qui participent à la motricité volontaire et aussi on va préciser exactement comment se fait la motricité volontaire et aussi les mécanismes de la motricité volontaire. اذا تبعونا التلاميذ الاعزاء، ان شاء الله غادي نشرحوا لكم الاعضاء اللي كتشارك في التحركيه الاراديه وان شاء الله الاليات اللي كتم بها التحركيه الاراديه. Donc la motricité volontaire. Lorsque ندخلوا في الموضوع directement, lors d'une séance, نعطيكم هذا l'exemple par exemple, lors d'une séance de gymnastique au collège, Sarah était en position d'équilibre sur la tête lorsque sa camarade l'a renversée. Une semaine plus tard, elle est sortie de l'hôpital sur une chaise roulante et ne pouvait plus se servir de ses membres inférieurs pour marcher. Elle est partiellement, pardon, paralysée. Je répète, lors d'une séance de gymnastique au collège, Sarah était en position d'équilibre sur la tête lorsque sa camarade l'a renversée. Une semaine plus tard, il est sorti de l'hôpital sur une chaise roulante. Il ne pouvait plus se servir de ses membres inférieurs pour marcher. Il est partiellement paralysé. ومن هنا قال لك lors d'une séance de gymnastique، في واحد الحصه ديال ال gymnastique في الاعداديه، ساره كانت في واحد la position كدير دوك les mouvements ديال gymnastique, la position ديال l'équilibre sur la tête، هذيك l'équilibre اللي وقفوا على راسهم. هذه من بين الحركات اللي كتقوم بها ساره في الرياضه في la séance ديال ال gymnastique. جا lorsque sa camarade l'a renversée، جا شي صديقها ولا كان يلعب معها طيحها. قال لك une semaine، يعني اسبوع، plus tard، من بعد، elle est sortie de l'hôpital، مشات للسبيطار، خرجت من السبيطار sur une chaise roulante. خرجت مسكينه، كانت صحيحه في صحه، خرجت من l'hôpital في واحد الكرسي متحرك. قال لك هنا كي explique l'explication comment il ne pouvait plus se servir de ses membres inférieurs pour marcher. طبعا ما قدرش تحرك الاطراف السفليه ديالها باش تمشى. Il est partiellement paralysée، طبعا تشلت جزئيا. Comment explique-t-on la paralysie chez Sarah? قال لك كيفاش تفسر لنا او تشرح لنا هاد الشلل اللي وقع لساره؟ Donc ان شاء الله حنا من خلال هذا الدرس، ان شاء الله غادي في اخر ان شاء الله هذا الدرس la motricité volontaire ولا هاد la paragraphe ديال la motricité volontaire، غادي نعرفوا السبب، la cause ديال paralysie ديال ساره. Donc حنا ان شاء الله غادي نشوفوا l'origine ديال la motricité volontaire، من جايه بعدا، يعني on va préciser les organes qui participent à la motricité volontaire, l'origine de la motricité volontaire, données cliniques، طبعا دراسات سريريه. Donc شوفوا معنا اللي كتكون طبعا في المستشفى المرضى. Les enfants qui naissent sans cerveau ne pouvant effectuer aucun mouvement volontaire. Les enfants qui naissent sans cerveau، الدراري اللي كيزيدوا مساكين بلا مخ، لان شفنا la séance précédente les constituants du système nerveux. قلنا بلي كاين système nerveux central qui est constitué par le cerveau, le cervelet, le bulbe rachidien et la moelle épinière. Et aussi, il y a un système nerveux périphérique qui est constitué par des nerfs, différents types de nerfs. Il y a les nerfs crâniens, les nerfs spinaux ou bien rachidiens et aussi les nerfs sciatiques. هنا هاد les enfants qui naissent sans cerveau، بلا مخ، مخ parmi les composants ديال l'encéphale. قال لك النتيجه، le résultat, ne pouvant effectuer aucun mouvement volontaire. طبعا هاد الدراري، هاد الاطفال مساكين اللي تزادوا بلا مخ، النتيجه انهم ما يقدروا يقوموا حتى بشي حركه اراديه. المهم كنقولوا des mouvements volontaires، الحركات اللي نقدروا نديروها بالاراده ديال، بحال دابا انا شاد القلم هذا، هذه مثلا كنكتب ولا كندير، اذا نحرك يدي، هاد الحركات ديال يد ديالي ولا الكتابه، هذه كتسمى حركات des mouvements volontaires، لان هاد الحركات كنقوم بالاراده ديالي، بالاستطاعه ديالي. Donc هنا قال لك l'hypothèse, بما ان هادو ما تزادوا بلا مخ, automatiquement فقدوا, ils ont perdu les mouvements volontaires. L'hypothèse, automatiquement, on suppose alors que le cerveau est à l'origine de toute motricité volontaire. طبعا هنا الافتراض اللي نديروه, زادوا بلا مخ, الحركه الاراديه ما كانش, automatiquement كنقولوا on suppose que le cerveau, يعني نفترض ان le cerveau est à l'origine de toute motricité volontaire, بان المخ هو المسؤول عن جميع الحركات الاراديه. Ça y est, غادي نديرو طبعا هاد l'hypothèse باش نشوف, pour montrer que vraiment cette hypothèse, elle est vraie. Donc pour montrer est-ce que cette hypothèse, elle est vraie ou non, donc automatiquement, donc غادي نديرو des expériences ومن l'analyse ديال دوك les expériences, ان شاء الله, on va montrer est-ce que vraiment le cerveau, il est responsable de la motricité volontaire ou bien non. Donc هذا test de l'hypothèse, غادي نفحصوا وندرسوا ونتيستيو هذيك, طبعا نتيستيو ديك l'hypothèse باش نشوفوا صحيحه ولا خطا. Donc هنايا كاين l'imagerie médicale du cerveau. L'imagerie médicale du cerveau هي des techniques d'exploration de l'activité cérébrale par l'IRM. طبعا كتعرفوا داك l'IRM, واحد الجهاز بحال السكانر كبير, l'IRM كيسمى imagerie par résonance magnétique. Donc des techniques d'exploration de l'activité cérébrale, باش نعرفوا les activités ديال المخ كنشوفوها طبعا بهاد l'IRM, واحد l'appareil اللي كديتيكتي لنا, غادي نشوفوا qui permettent, هاد l'IRM, واحد l'appareil permettent de visualiser la variation des débits sanguins sur différentes parties du cortex cérébral. طبعا هاد l'IRM ملي كيدخل الانسان ويدير طبعا الراس ديالو تما, كيشوفوا له الصبيب الدموي ديالو فين كيكون داك le débit sanguin sur différentes parties du cortex cérébral. طبعا الصبيب الدموي في مجموعه من المناطق المختلفه من القشره, ال cortex cérébral هي قلنا القشره المخيه. طبعا من يشوفوا, يبغيو يشوفوا les activités اللي كيقوم بها le corps humain, automatiquement sur le cerveau, donc كاين des zones qui se trouvent, bien des surfaces qui se trouvent sur le cerveau qui sont actives. Donc باش يشوفوا ديك l'activité ديالها, donc كيديروا هاد l'appareil qui s'appelle هذيك les techniques d'exploration de l'activité cérébrale بهاد l'appareil سميتها l'IRM, l'imagerie par résonance, طبعا التصوير بالتردد المغناطيسي تسمى باللغه العربيه, permettent de visualiser la variation des débits sanguins sur différentes parties du cortex cérébral. تما غادي يشوفوا من هنا مثلا الشخص راه يقوم بواحد النشاط بالاعضاء ديالو, غادي يشوف شكون المنطقه في المخ اللي تكون الصبيب الدموي ديالها مرتفع. اللي كيكون الصبيب ديالها مرتفع تما غادي يعرفوا هي اللي نشيطه, هي اللي مسؤوله عن النشاط ديال الجسد ديال داك الشخص. غادي نزيدو نشرحو. Lorsqu'une personne se sert de sa main droite, par exemple, l'IRM montre qu'il y a un débit sanguin élevé sur une partie située sur son hémisphère cérébral gauche. Donc طبعا هنايا سيري تلاحظوا هنايا كيقوم الحركات هذا الشخص, طبعا se sert de sa main, طبعا اليد ديالو كيحركها droite, طبعا هذه mouvement volontaire. Par exemple, l'IRM في المخ, طبعا هذا الشخص كيقوم بهذه الحركات ديال اليدين ديالو, طبعا اليمنى. Par exemple, l'IRM, هذاك l'IRM, داك الجهاز كان اللي غادي طبعا يشوف شكون المنطقه اللي غادي تكون active في المخ ديالو الشخص ملي كيقوم بهذه الحركه ديال اليد ديالو اليمنى. هو l'IRM montre qu'il y a un débit, هاد l'IRM بين باللي كاين واحد الصبيب دموي élevé, très élevé, يعني مرتفع, sur une partie, في واحد الجزء, située sur son hémisphère, موجود في نصف الكره المخيه ديالو, نصف الكره المخيه ديالو cérébral gauche. اذا هو حرك اليد ديالو اليمنى, se sert par exemple sa main, واحد يسلم ولا يشد يدو هكا ولا, donc اليد ديالو اليمنى, ولكن شافوا ان المنطقه بهذا الجهاز l'IRM, المنطقه اللي كتنشط كيقوم هذا النشاط ال volontaire ديال اليد ديالو اليمنى, المنطقه اللي كتكون في l'hémisphère cérébral, يعني في نفس الكره المخيه اليسرى, devant le sillon de Rolando, جايه حدا من حدا le sillon de Rolando. هي غادي نوريها لكم هذه بالضبط باش تعرفوا. هي هذه المنطقه هذه، هذه المنطقه اللي كتلاحظوها, هذا هو le cerveau, هذه le cervelet, هذه la moelle épinière, طبعا هذه le bulbe rachidien. Donc هنا هذا كتسمى هذا le sillon هو le sillon de Rolando. هذا الخط اللي كتلاحظوه هذا هو le sillon de Rolando. وهذه المنطقه، هاد la zone هي اللي كانت le débit sanguin ارتفع فيها، كان très élevé من حرك، طبعا هو ديال من حرك اليد ديالو la droite. ولكن المنطقه في المخ اللي اكتشفها l'IRM فيها الصبيب, le débit sanguin كبير، هي ديال côté gauche في le cerveau، هي هذه. Donc هذه هي la zone اللي كانت مسؤوله على ديك الحركه, mouvement ديال la main ديالو droite. Ça y est, اذا هي هذه, par exemple هذه. Gauche. هو حرك طبعا la main ديالو droite. اذا نرجعوا، هيا طبعا devant le sillon de Rolando. Par contre، ها هو قال لك في المقابل، par contre, lorsqu'il se sert de sa main gauche، طبعا من كيحرك يدو طبعا sert de sa main gauche, donc l'IRM montre، طبعا هادو sont des mouvements volontaires. Il se sert de sa main gauche، هادي mouvement volontaire. L'IRM، هذاك l'IRM montre qu'il y aura، هذاك اللي طبعا اللي كي يكشف الصبيب الدموي الدماغ ديالنا، montre qu'il y a un débit sanguin élevé sur une partie située sur son hémisphère cérébral droite devant le sillon de Rolando. هنا في هذه الحاله l'inverse. الا كتلاحظوا هنا هو حرك اليد ديالو، طبعا هنا كانت mouvement volontaire ديال la main ديالو gauche، ولكن l'IRM اكتشف ان المنطقه في ال cortex cérébral اللي كيرتاع فيه هذاك الصبيب الدموي كيكون هي une partie située طبعا située sur son hémisphère cérébral، يعني في نفس الكره المخيه ديالو اليمنى، يعني العكس اللي جايه طبعا دائما selon le sillon de Rolando. هي هذه اللي جايه le sillon Rolando، ولكن من الجهه الاخرى، لان هذه ال côté par exemple، نقولوا هذه ال côté par exemple مثلا droite، الاخرى ال côté gauche. اذا هنا كتلاحظوا هنا التلاميذ الاعزاء اللي كتلاحظوا ان من كيحرك اليد ديالو اليمنى، lorsqu'il y a mouvement volontaire ديال la main droite، ديك la partie qui se trouve sur le cerveau في l'hémisphère ديالو gauche هي اللي كتكون très active et l'inverse. يعني هذا كيبين لنا باللي نصف الكره المخيه الايمن او ديك المنطقه اللي موجوده على نصف الكره المخيه الايمن هي اللي كتحكم في les mouvements volontaires ديال النصف ديال الجسد الانسان الايسر، في ال mouvement volontaire ديالو. L'inverse، نفس الكره المخيه الايسر هو اللي كيتحكم في ال demi، يعني في نصف ديال الجسد ديال الانسان الايمن والعكس. Ça y est، نعاود. اذا نصف الكره المخيه، عقلوا عليها دائما، هذيك par exemple هاد المنطقه هذه كتسمى exactement l'aire motrice ou bien l'aire de motricité volontaire. هذه الباحه ديال الحركات الاراديه او الباحه الحركيه او باحه التحركيه الاراديه. اذا هذه هي la zone اللي موجوده في le cerveau qui est responsable ديال les mouvements volontaires ديال le corps humain. ولكن احنا قلنا باللي هاد le cerveau, donc il est constitué par deux hémisphères cérébraux، ياك؟ Donc il y a hémisphère gauche, hémisphère droite. هذيك l'hémisphère gauche اللي في المخ طبعا كتحكم، contrôle la partie droite ديال le corps humain في les mouvements volontaires et l'inverse. Ça y est. Et l'hémisphère droite, il contrôle la partie gauche ديال le corps humain. Je pense ça y est, c'est clair. هنا l'inverse. اذا احنا حددنا، طبعا كتلاحظوا هاد الصوره، هاد l'image كتبين لنا هادوك l'imagerie par résonance magnétique. كتلاحظوا هاد les zones qui sont très actives ملي كيقوم داك الشخص بدوك les mouvements volontaires ديال la tête ديالو. غادي نزيدو ان شاء الله ن expliquer يو حنايا هنا من هاد l'hypothèse كنا vraiment باللي في le cerveau كاين هذيك بصح كاين واحد la zone ولا كاين واحد l'aire، واحد الباحه qui est responsable de la motricité volontaire. يعني تاكدنا هنا، قلنا on suppose alors que le cerveau à l'origine de toute motricité. Donc on va continuer, mes chers élèves. نعاودو هاد l'expérience. قلنا chez un chat normal, on détruit la partie du cortex cérébral située en avant du sillon de Rolando. يعني هنايا دمروا او حطموا هاد la partie هادي ديال le cortex cérébral اللي موجوده امام le sillon de Rolando. هذا هو le sillon de Rolando، هو هذا. صافي، دمروها. النتيجه donc هيا un chat, on détruit la partie du cortex cérébral située en avant du sillon de Rolando. Résultat, شنو هي ال résultat؟ Perte de toute réaction volontaire chez le chat. طبعا perte de toute réaction volontaire chez le chat، فقدت جميع طبعا التفاعلات الاراديه والحركات الاراديه. Le passage d'un chien، طبعا كتطلع تعرفوا بلي ان القط طبعا من كيشوف الكلب كيهرب منه، ما بقاش. Le passage d'un chien، كاع دوك les réactions، التفاعلات الطبيعيه ديالو ما بقاتش. Le passage d'un chien ou d'une souris ne l'influence pas. يعني من دمرنا له ديك la partie اللي هضرنا عليها qui se trouve au niveau de la cortex cérébral, qui se trouve devant le sillon de Rolando، طبعا هذوك les réactions volontaires ديالو normales اللي كنعرفوا ان من كيشوف donc مثلا من كيشوف مثلا القط الكلب كيهرب، ما بقاتش، ما هربش. من كيشوف مثلا الفار كيجري موراه ما بقاش. اذا فقد هادوك, il a perdu دوك les réactions volontaires ديالو ولا les mouvements ديالو volontaires. هاي الاولى. Donc la conclusion automatiquement, la partie détruite est en effet à l'origine de la motricité volontaire. La partie détruite est en effet à l'origine de la motricité volontaire. اذا هذيك la partie اللي دمروها، يعني هذه خاطر قلنا من قبيله غير في le cerveau، هاد la partie, c'est lui qui est responsable de la motricité ولا des mouvements volontaires chez le chat. يعني هذه هي l'aire motrice بالنسبه les mouvements volontaires. صافي، رحنا حددنا في الاولى قلنا غير le cerveau، ولحد الان رحنا يعني حددنا exactement كتوجد, il se trouve devant le sillon de Rolando. La conclusion, la partie du cortex cérébral située devant le sillon de Rolando est en effet à l'origine de la motricité volontaire. هذه باش نعاودو هي هذه، هاد la zone هي هذه qui se trouve devant le sillon de Rolando. D'après l'analyse de cette expérience, c'est lui qui présente ou bien qui est responsable de la motricité volontaire. كنسموها l'aire motrice qui est ou bien le centre nerveux de la motricité volontaire. Ça y est. Donc, la partie du cortex cérébral située devant le sillon de Rolando est en effet à l'origine de la motricité volontaire. Il est appelé aire motrice. Il est appelé aire motrice. طبعا هذه المنطقة هي المسؤولة عن الحركيات. طبعا dans ce cas، اسمحوا لي قلت cet cas, dans ce cas، طبعا هذه la motricité volontaire, dans ce cas, qui est responsable des mouvements volontaires. Il est appelé aire motrice. كنسميوها باحة الحركية أو centre nerveux أو مركز عصبي حركي، centre nerveux moteur. يعني في la motricité حنا شفنا في la sensibilité consciente كنا حددنا les centres nerveux وحددنا les nerfs وحددنا les organes اللي عندهم واحد الدور ديال كيسميوه ديال la réception، وسميناهم les organes ou bien les récepteurs sensoriels. هنا حددنا le centre nerveux اللي هو هذيك la zone، هي هذه هاد la zone. نعاود التلاميذ الاعزاء غير باش تفهموا، هاد la zone هي l'aire motrice وهي le centre nerveux ديال les mouvements volontaires. في هاد le niveau كيتم où il y a la naissance de la flux nerveux moteur. هنا كتشكل الباحه او عفوا كتشكل السياله العصبيه الحركيه. Donc, il est appelé aire motrice ou centre nerveux moteur, où naît l'influx nerveux moteur efférent centrifuge. هنا لان على هذا المستوى التلاميذ الاعزاء، هنايا في هذا المستوى غادي توقع la création, bien la naissance, bien la formation ديال l'influx nerveux moteur centrifuge ou bien efférent. علاش كنقولها centrifuge لا مركزيه؟ لان في هذه الحاله هذيك السياله العصبيه غادي تجي من المركز العصبي، من الباحه الحركيه، وكان غادي le centre nerveux، يعني الباحه الحركيه كنقولوا centripète, afférente. ولكن هنا بما ان جايه كنقولوا centrifuge ولا bien efférente، يعني لا مركزيه او نابذه. Donc هيا نعاودو. Donc efférente centrifuge, chaque partie du corps est contrôlée par une zone précise, l'aire motrice, située sur l'hémisphère cérébral opposé à l'emplacement de la partie en question. يعني قلنا ان نصف الكره المخيه الايمن كيتحكم في نصف الجسد الايسر، ونصف الكره المخيه الايسر كيتحكم في نصف الكره في نصف الجسد الايمن، والعكس صحيح طبعا. اذا هنايا on va préciser d'autres organes qui participent à la motricité volontaire. لحد الان شنو درنا؟ حددنا, on a précisé l'aire motrice où il y a la motricité générale، الباحة الحركية. À ce niveau, ça c'est le centre nerveux où il y a la naissance de l'influx nerveux moteur. هنا كيتم او كتشكل السياله العصبيه الحركيه. يعني نعاود. Maintenant, qu'est-ce qu'on va faire? On va préciser d'autres organes qui participent à la motricité volontaire. Deux éléments anatomiques intervenant lors de la motricité volontaire. طبعا العناصر الشرحيه الاخرى اللي كتدخل في التحركيه الاراديه. Donc expérience sur une grenouille saine. غادي نديرو تجارب sur une grenouille، يعني ضفدعه يعني سليمه. Donc la destruction du cerveau الاولى، وشنو داروا؟ داروا la destruction ديال le cerveau، المخ دمروه. Résultat, la grenouille perd. Tous ses comportements volontaires. La grenouille perd tous ses comportements volontaires. طبعا هاد الضفدعة فقدت جميع السلوكات ديالها الإرادية. Donc la conclusion, بما ان هنا دمرنا le cerveau، فقد الحركات الاراديه، automatiquement le cerveau est indispensable à toute motricité volontaire où il y a la naissance de l'influx nerveux moteur efférent. حنا حددناه ولا بني ان المخ exactement l'aire motrice, c'est le centre nerveux ou qui est responsable, qui est indispensable à toute motricité volontaire, où il y a la naissance de l'influx nerveux moteur efférent. يعني في هذه المنطقة من المخ قلنا هذه هي الباحة الحركية اللي على مستواها كتشكل المركز العصبي اللي كتشكل على مستوى السيالة العصبية الحركية النابضة، l'influx nerveux moteur centrifuge ou bien efférent. نابضة علاش؟ لان تنبذ المركز، يعني جايه من المخ، ما غاديش الا كانت غاديه للمخ كما في la sensibilité consciente كنسميوها afférente ou bien centripète، ولكن هنا جايه من المخ غادي نشوفوا فين غادي تمشي، اذا كنقولها centrifuge ou bien efférente. احنا حددنا. La deuxième قال لك sectionnement de la moelle épinière، اذا قطعنا النخاع الشوكي. Le résultat, paralysie des membres postérieurs، طبعا شلل الاطراف السفليه، paralysie des membres postérieurs. اذا اوتوماتيك بما ان هنايا قطعنا la moelle épinière، اذا تشلوا الاطراف، automatiquement la moelle épinière est indispensable à la motricité volontaire. La moelle épinière indispensable لان النخاع الشوكي مهم في التحركيه الاراديه. الدور ديالو شنو هو؟ Conducteur moteur، يعني موصل حركي. C'est lui qui va conduire هذيك l'influx nerveux moteur qui a été né au niveau de la motricité ou bien de l'aire de la motricité volontaire. Ça y est, يعني هذا النخاع الشوكي غادي يلعب واحد الدور ديال موصل حركي، هو اللي غادي يوصل هذيك السياله العصبيه اللي تشكلت على مستوى الباحه الحركيه الموجوده على مستوى المخ. Ça y est. Donc sectionnement des nerfs sciatiques au niveau d'une jambe. اذا قطعنا واحد العصب الوركي au niveau d'une jambe، في la jambe، يعني في la jambe، في الرجل. اذا قطعنا هذاك العصب الوركي. Le résultat, paralysie des membres innervés par ce nerf. قال لك الشلل ديال ذاك العضو المعصوب من طرف هذاك العصب الوراكي، اللي مرتبط بذاك العصب الوراكي. صافي، اذا هنا اوتوماتيك بما ان قطعنا ذاك العصب وقع الشلل، اذا le nerf sciatique، العصب الوراكي، indispensable، يعني مهم، à la motricité volontaire, conducteur moteur. يعني هذاك le nerf، العصب الوراكي، مهم في التحركيه الاراديه. الدور ديالو conducteur moteur، هو la moelle épinière conducteur moteur، يعني son rôle, le transfert ou bien le transport ou bien la conduction de l'influx nerveux moteur qui a été né au niveau de la motricité ou bien de l'aire de la motricité volontaire. Ça y est, ou bien de la motricité générale. Ça y est, لحد الآن حنا حددنا الأعضاء donc اللي مهمين. كاين l'aire motrice هي هذه ou de la motricité générale، كاين la moelle épinière، طبعا كاين le nerf sciatique اللي مرتبط بداك العضو بحال زعما هنا قال لك la jambe, le nerf، وكاين طبعا ال muscle. غادي نشوفوا ال muscle هنايا. طبعا حددنا لحدنا هاد المنطقه اللي في المخ، l'aire motrice, la moelle épinière et le nerf sciatique. وغادي نشوفوا un autre organe qui participe à la motricité volontaire ونعرفوا son rôle. L'ablation des muscles des membres postérieurs، طبعا نزولوا نقلعوا الاستئصال ديال العضله ديال واحد الاطراف سفليه. النتيجه, le résultat, pas de flexion ni d'extension de cas de pardon, pas de flexion ni d'extension de ses membres. طبعا زولنا هذيك ال muscle، النتيجه لا تقلص لا تمدد ديال ديك العضله. ولا ما كان لا تقلص لا تمدد، relâchement لا والو، اذا العضو ما غاديش يتحرك. اذا هنا كان la conclusion, le muscle est indispensable à la motricité volontaire, effecteur moteur. حنا كنعرفوا بلي العضله التقلص والتمدد ديالها, c'est lui qui répond, donc la contraction et le relâchement des muscles qui permet le mouvement ديال le membre ولا les membres ديالنا. التقلص والتمدد ديال هاد العضلات مهم باش تكون ديك ال mouvement ولا la motricité volontaire ديال داك ديال les membres postérieurs ولا inférieurs. Donc le rôle ديالو effecteur moteur، مستجيب حركي، مستجيب حركي. Attention, نديرو هنايا donc باش توقع pour. Réaliser l'exécution d'un mouvement volontaire nécessite, d'après l'analyse ديال هاد les expériences qui sont résumées في هاد le tableau, donc هاد les expériences راهم résumées هنا في هاد le tableau, donc l'exécution d'un mouvement volontaire nécessite l'intervention, يعني انجاز هاد التحركيه الاراديه والحركات الاراديه ديال الجسم ديالنا انت يتطلب طبعا مشاركه او تدخل مجموعه. خصنا الاولى centre nerveux. شكون هو le centre nerveux qui participe à la motricité volontaire? C'est l'aire motrice ou bien l'aire motrice ou la motricité générale. هي هذه الباحه الحركيه. Le rôle ديالها شنو هو؟ Au niveau de l'aire motrice, il y a la naissance de l'influx nerveux moteur efférent. يعني هنا غادي تشكل السياله العصبيه الحركيه. هنا نقولوا ضروري حركيه. اذا كنا في la sensibilité consciente كنقولوا l'influx nerveux sensitif, ولا كنا بحال هنا la motricité volontaire كنقولوا naissance de l'influx nerveux moteur. وهنا efférente، انا قلت لكم علاش efférente، لان لا مركزيه او نابذه، غادي تجي من المركز وتمشي للعضله، مش كيما في la sensibilité consciente كتجي من les organes sensoriels وكتمشي le centre nerveux، تمشي le cerveau، ولكن هنا العكس، كتجي من le cerveau كتمشي لل muscle. لهذا كنقولوا naissance de l'influx nerveux moteur efférente، يعني غادي تشكل هنايا وغادي نشوف شكون اللي ياخذها. هي تشكلت la naissance de l'influx nerveux moteur efférente. دابا غادي يجيو les conducteurs moteurs. شكون هما les conducteurs، الموصلات الحركيه؟ هما les fibres nerveuses motrices contenues dans la moelle épinière et le nerf sciatique. شكون هما les conducteurs اللي غادي يوصلوا لنا؟ هاد السيوله تشكلت هنا على مستوى الباحه الحركيه، donc هادوك les fibres، دوك الالياف العصبيه، les fibres nerveuses اللي موجودين، les fibres nerveuses moteurs ou bien les fibres nerveuses, pardon, motrices qui contenant dans la moelle épinière، اللي موجودين في هذيك النخاع الشوكي، موجودين في le nerf sciatique، هما اللي غادي le rôle ديالهم la conduction, bien le transport, bien le transfert ديال هذاك l'influx nerveux. هاي les fibres nerveuses motrices contenues dans la moelle épinière et le nerf sciatique هما اللي غادي يديروا لنا la conduction de l'influx nerveux moteur. فين غادي يديوها؟ فين غادي يديوها هذيك السويه العصبيه؟ Donc vers le muscle, les muscles. هاد ال muscle وشنو هو؟ Effecteur moteur، هو مستجيب حركي. هاد العضله غادي يوصلوا لهذيك l'influx nerveux، هو غادي يستجيب لهذيك السياله العصبيه اللي جات من المخ. L'influx nerveux moteur effecteur, donc هو مستجيب حركي. Le muscle effecteur moteur, les muscles qui répondant à l'influx nerveux efférent. طبعا هاد العضله غادي تستجب لنا لهذيك السياله العصبيه الحركيه النابذه او اللامركزيه. Ça y est, mes chers élèves. اذا طبعا هنايا كتلاحظوا السياله ها هي جايه، ها هي l'influx nerveux moteur جاي من l'aire motrice ou bien l'aire de la motricité générale. Donc من كيجي من تما، شكون اللي غادي ياخذوا le transport؟ هما دوك les fibres nerveuses ديال la moelle épinière، ياك؟ ديال la moelle épinière وديال le nerf sciatique، وغادي يوصلوا داك l'influx nerveux moteur طبعا efférente le muscle. ال muscle, c'est un effecteur moteur، مستجيب حركي. اذا غادي يستجيب لذاك l'influx الاخر، l'influx nerveux moteur، وغادي توقع la contraction et le relâchement، ومن بعد automatiquement غادي تكون mouvement volontaire. اذا le trajet كتلاحظوا ها هي جايه من المخ، جايه من l'aire motrice، تجي عبر la moelle épinière, le nerf sciatique، وتمشي بالتالي توصل لمن؟ العضله effecteur moteur، مستجيب حركي. اذا هنايا كنقولوا بلي شوفوا المسار، le trajet ديال l'influx nerveux moteur كيجي من المخ كينقلوا النخاع الشوكي، وطبعا الالياف العصبيه الموجوده بالنخاع الشوكي، الالياف العصبيه الموجوده طبعا الالياف العصبيه الموجوده في النخاع الشوكي والموجوده في العصب الوركي، غادي تنقل هذيك السياله العصبيه الحركيه donc لهاد العضله، وغادي يتم طبعا la contraction, relâchement، طبعا مستجيب حركي وتتم الحركه. Donc هذا هو le trajet ديالو. ها هو complétez le schéma fonctionnel suivant. Donc toujours في la motricité volontaire، كتلاحظوا هنايا، كتلاحظوا في la motricité volontaire، باش نديرو la conclusion brève, donc شكون اللي كتدخل؟ L'aire motrice، هي هذه l'aire motrice، واللي هي la naissance ديال. L'influx nerveux moteur, ياك؟ L'influx nerveux moteur efférent. من بعدها شنو كيكونوا؟ وهذا طبعا centre nerveux, le rôle ديالو centre nerveux. هنا كاين بعدها les nerfs moteurs اللي كاينين في la moelle épinière, في le nerf sciatique, sont des conducteurs moteurs qui assurent la conduction, bien le transfert de l'influx nerveux moteur vers qui? Vers le muscle, muscle اللي هو organe effecteur moteur. اذا كتجي من الباحه الحركيه كتنشا السياله العصبيه الحركيه. اذا مركز عصبي طبعا تنشا تما السياله. شكون اللي غادي ينقل ديك السياله العصبيه الحركيه؟ الالياف العصبيه الحركيه الموجوده في النخاع الشوكي في العصب الوركي. الى اين؟ الى العضله اللي هي مستجيب حركي. J'espère, mes chers élèves, que vous avez bien compris. À la prochaine séance. في أمان الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.